Já, sko, það leikur sem að byrjaði bara virkilega vel hjá okkur vörnin að halda stjörnumönnum þónungað í skefum svo svona dettur þetta út hvað þetta að segja við svona þessum leik? Ég bara veit ekki, við bara hættum að kannski slökku allt mikið á og við vorum frábæri í byrjun og svo voru ömurlegir þeir voru lélegir í byrjun og svo voru frábæri ég menna, þetta bara sitt lítið að hverju, ég veit ekki hvað ég var að segja við bara mistum allan varnarleik og markvist og sóknarleik og voru bara mjög lélegir Náið mest 7 marka, fórustu 11-4 og svo einhvern veginn í kjölfarið virðist eitthvað klikka hjá smalla inn hjá stjörnumönnum og þeir eiginlega bara keyra í gang og jafna þennan leik svona, hvað er hægt að gera til þess að stoppa þetta svona, hvað hefði þurft að gera? Hvað hefði þurft að gera til þess að stoppa þetta svona? Var eitthvað sem að vera hægt fyrir að horfa eftir leikinn? Var eitthvað sem að hefði verið þetta? Það reynum við bara leikinn og förum yfir þetta Þannig að það var bara, þú veist, við bara þeir farið 6-0 og við náum ekki að leysa hana nógu vel og við náum einhvern veginn aldrei þakti varnarlega við byrjum mjög vel í aggressíf 3-1 og svo einhvern veginn bara þegar þeir farið 6-0 og farið að gera tækni fyrir að fáum okkur hraða upp og svo missum við bara einhvern veginn aðeins stampinn og náum honum aldrei aftur og lendum undir og þá bara verða svona til svipaðu leikur á móti fram það eitthvað svona annað þetta ná ekki að slaka á og minnka þetta bara í 1-2 og vinna þetta upp en það var ekki tekið af stjörnunum, þeir voru bara börðust um lífi sínu og voru fögnuð öllu sem að sneru svona að hættu að byrjast á dómurum og fóru bara að fagna öllu og fóru að njóta þess að spila þetta er kannski vanta bara í hjónum síðustu leikjum þannig að þetta bara svona er þetta, svona er bóttum En hvað verður tekið úr þessum leik? Er eitthvað sem að þið getið farið með inn í klefa og takkur? Helling tekið úr þessu, bæði bara, þú veist, það er alltaf þess að vinnur og tapar og það er eitthvað gott og slæmt og 20 mínútur og slæmar 40 og hérna, þannig að við þurfum bara að skoða það og greina og svo er bara leikur strax á fimmtudaginn þannig að við verðum að til að fimmtudaginn strax ára IBF, það er nokkuð ljóst og fara örlítið sáttari í jólafríð